Amen. Tuni in ah bang pulak leng lunggulh ka hiam cih leh, Mission Sunday ahi mah bangin ah, a zaw deuh in ah Matthai 28, a neu 19, 20 bulphuh pian in ah, hun tomno la suk leng lunggulh ing. A masa in ah Lai Siangtho Matthai 28, a neu 19 panin ah 20 hong sim masa ning ei. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah kong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un, a ci hi. Hi in ah i thubulphuh, ei pawlpi in i thubulphuhpi zong hi in ah, i gennop bulpi in bang hiam cih leh, God's call to share the gospel globally and locally, mate. I omna kim le paam khuasung ahi zongin ah, ahih kei leh globally, leitung bup ah, mate, leitung bup ah to share the gospel ci in ah, hih gospel lungdamna thu pen share khia ding, mate, hawmkhia ding, mite zak dingin ah, pulak khia ding cih tuni in ah, thulu in ah kong koih a. Den a i Lai Siangtho simna om mah bangin ah, Jesu in ah hong kamvaikhakpih bang om hiam cih leh, the Great Commission, seppih dinga hong piak, ahih kei leh nasep a sem ding, mate, nasep theihna za hong piakna a lian pen in ah bang hiam cih leh, Jesus commands maw, hong sawlna in ah bang hiam cih leh, his followers to make disciples of all nations maw, nations, gam khempeuh ama nungzui mi suaksak ding. Tua khit tak ciangin ah promising, gentehna in ah, lawhcinna ahi zongin ah, hihna khempeuh ah i lawhcinnate ahi zongin ah, tua thute khawng genkhia ding. Tua khit tak ciangin ah, his presence until the end of the age, mate, ahih kei leh hun bei dong maw, ama i ompihna, amah pen eite tawh hong kihel tawntung ahihna, kum bei dong, hun bei dongin ah amah pen eite tawh, note tawh kong omkhawm ding hi ci-a Jesu in ah hong kamvaikhakna, a nungzuite tawh a kamvaikhakna, hih thute pen genkhia ding, mate. Tua ciangin ah, hih lungdamna thu, Mate 28:19, 20-na ahih leh, den a i gen dan mah in ah hun bei dongin ah ama ompihnate pulakkhia in, thu-um mite, believer-te tungah Jesu hong sawlna pulakkhia a, vakkhia a, ahih kei leh i omna panin ah, i omna tual sungah, khua sungah ahi zongin ah, hih lungdamna thu pen i pulakkhiat ding cih a masa in ah gen nuam hang. A nihna ah Sawltak a lian 1, a neu 8-na tawm en nuam pak hang ei. Sawltak a lian 1, a neu 8. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. Hih pen Jesu van a van kah ma deuh in ah, hih takah nungzuite in ah na na dong in ah, Topa aw, tu tungin ah Israel minamte tungah ukna aana na pia kik ding hiam, ci-in ah a nungzuite in ah Jesu kiangah na na dong uh hi. Ahi zongin ah Jesu dawnna hih a neu 8-na na na hi in ah, hih munah bang om hiam cih leh, thahatna, mate, empowerment, empower maw, thahatsakna, hih zawhna maw, thahatna, by the Holy Spirit, Kha Siangtho kiang panin ah hong pai empowerment, thahatna, vangliatna pen i ngah ding a, mate, na ngah ding uh a, to be witness in local, ahih kei leh Jerusalem, hih Jerusalem sung, ahih kei leh i kim i paam sungah, localte sungah note pen teci in ah na na om unla, regional ahih kei leh Judea gam, Samaria gam kuamte sungah ahi zong, ahih kei leh gam tuamtuamte ah, mate, gentehna in ah Judea gam, Samaria gam cihte, tua ciangin ah globally, hih leitung bup ah, ends of the earth, mate, leitung mong khat panin ah mong khat dongin ah, tua thu context, tua thu mite zomin ah, mite tungah tua thu tawh, mate, kizopna bawlin, hih gospel thu, lungdamna thu pen note in ah na na gen ding uh a, tua lungdamna thu pen na na gen zawh, na na pulak zawh, ahih kei leh na paikhiat zawh nading uh in ah, tua pen thahatna koi pan hong pai ding hiam cih leh, by the Holy Spirit, Kha Siangtho hong kumsuk in ah, tua Kha Siangtho in ah note pen empowerment, mate, power, a vangliatna, thahatna pen note hong pia ding a, tua vangliatna na ngah uh tak ciangin ah note in ah to be witness in local, ahih kei leh Samaria, Judea, ahih kei leh global, mate, leitung bup gam tuamtuamte ah hih bangin ah kei adingin ah teci in ah na na kuankhia un, na na dingkhia un ci-in ah Jesu in ah a na vaikhakna hi cih pulak nuam hang. Tua ciangin ah Rome, Roma a lian 10, a neu 14 panin ah hong sim ning in ah, Roma a lian 10, a neu 14 panin ah 17 ciang hong sim ning ei. Ahi zongin a up loh Pa uh tungah kua in thu ngen thei ding ahi hiam? Ama thu za ngei kei leh kua in a thu um thei ding ahi hiam? Ama thu kigen kei leh kua in za thei ding ahi hiam? A gen dingin kisawl kei leh kua in a thu gen thei ding ahi hiam? Tua ahih manin Lai Siangtho sungah lungdamna thu a hilh dingin a hong pai mite hangin kinuam mahmah hi, ci-in kigelh hi. Ahi zongin Isaiah in, Topa aw, ka thugente uh kua in um ahi hiam? A cih mah bangin lungdamna thu a za mi khempeuh in um kim lo uh hi. Tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a, Khrih thu-up nading pen hilhna panin hong piang thei pan hi, ci-in ah Rome a lian 10, a neu 14na panin a sim tak ciangin ah na na kimu thei hi. Hih munah bang om hiam cih leh, a up loh Pa uh tungah kua in thu ngen thei ding hiam, ci-in ah 14na ah na na kigen hi. Bang hangin ah tu-in ah eite in thu ngen i hiam, kha mangthangte ading thu ngen i hiam cih leh, en pen Pasian um khin, tel khin i hih manin ah, tua Pasian in ah mite lungsim hong hon, a kikhakte hong thei, a dam lote damsak thei, mate, Pasian hih theihna teng pen en sang khin i hih manin ah, tua manin ah a sang nai lote adingin ah en thu ngetsak thei hi hang. Tua mah bangin ah hih takah a up loh Pa uh tungah kua in thu ngen thei ding hiam cih ahih manin, tua a um nai lote pen amau bang hangin ah thu nget kul ding hiam cih amau lungsim sungah om ding, mate, bang hang amau Pasian sep theihnate thei nai lo. Gentehna in ah Muslimte bang hi leh amau zong amau Muslim upna ah hi leh thu nak nget mahmah in ah, company khawng ahi zong, a omna uh en leng dial phah in ah tua takah a Pasian uh bia in ah, mate, Allah Pasian bia in ah thu ngen in ah dial tungah kun ngaungau ngen uh hi. Amau zong tua pen amau biakna khat na na thei khin uh ahih manin ah thu a na ngen thei ahi uh hi. Tua ciangin ah 14bna bang ci hiam cih leh, ama thu kigen kei leh kua in za thei ding ahi hiam? 15na ah, a gen dingin kisawl kei leh kua in a thu gen thei ding ahi hiam ci. Ama thu kigen kei leh cin, tun ei teng bang hih bangin ah Christians mi i hih theihna, thu um mi i hih theihna pen i zakna panin ah, aw, kei mimawh ka hihna pen tua bangin ah hong kigumkhia ahi ve maw cih tua hong kigen tak ciangin ah pianthakna ahih kei leh kikhelna pen a nei thei pan i hi ve. Tua pen thupi mahmah ci-in ah a gen nuam hi ing ei. Tua manin ah hih takah 14 bina le 15na ena a zong na na kigen hi. Tua ciangin ah 17, a neu 17na ah den a simna bang na na ci hiam cih leh, tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a, Khrih thu up nading pen hilhna panin hong piang thei pan hi ci. I hilhna panin ci. Tu-in ah pawlpi bangin zong mission kizoppih pawlkhat nei in ah, gam tuamtuam ah hih danin ah kizoppih nei hi hang. Bang hangin ah hih bangin ah mi kizoppih nei hiam cih leh, ei paikhia thei lo, paikhia man lo, sum le pai zonna le inn vai lo vai tawh gamdangah paikhia man lo ahih manin, tua gamdangah omte in ah lungdamna thu na na gen dingin, a thei nai lote tungah na zasak dingin, en amau i nuntak nading, nek le dawn ading innkuan vai dingin ah sum le pai zon kul nawn lo dingin, amau in tua lungdamna thu na na gen dingin en amau nek le dawn dingin ah a nuamtuam ding ci-in ah pek khat pek nih i mission nasepna pen, i sum le pai i hawmkhiatna pen bang hiam cih leh, i sum le pai in ah mission tua dan a lungdamna thu gen pah ziahziah cih hi loin, lungdamna thugente i a nuntak ci le sa a zat ding uh sum le pai kisam mawk ahih tak ciangin ah, tua bangin ah lungdamna thugen a hun a piakkhiat theih nading un ah ei pawlpi in zong support in ah sum le pai pek khat pek nih tawh i hih theih zah in ah mission kizoppih a nei hi hang. Tua i kizoppihna pen bang hiam cih leh, hih munah Khrih thu up nading pen hilhna panin hong piang thei pan hi mete. Tua ei va kuan in ah va hilh thei lo i hih manin, tuate in va hilh dingin, amau zong a leitung pumpi nek le dawn ding, silh le ten ding, inn le lo ding, innkuanpihte vak nading pen kisam veve mawk ahih manin ah, tua adingin ah pek khat pek nih en hih panin ah sum le pai khak in amau tuate tawh a ngah uh tuamtuam teng tawh nuntakna a hih theih bang na na nungta in, tua tawh a hih theih bang un ah amau gupkhiatna lungdamna thu na na pulak in ah na na genkhia un ah, tua bangin ah mission sepna pen kizom dimdiam thei hi ci-in ah a gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah hih God's call, Pasian in eite hong sapna pen to share the gospel globally and loyalty, mate. Loyalty lo, locally, local maw. I omna tual sung ahi zongin ah, global, leitung bup khempeuh ah eite pen the Great Commission, mate, sawlpina a ngahte i hi a. Tua sawlpi nasep i sep ding pen, i gen ding pen to share gospel, lungdamna thu hi a. Tua hi leh tuate bang hiam cih leh to make disciples of all nations maw. Gam khempeuh nungzui mi suaksak, to be witness in local, regional and global. Leitung bup gam khempeuh le i omna tuamtuamte khempeuh ah Topa adingin ah teci na hi un, teci na pang un, kong gupkhiatna lungdamna thu pen sang khin na hih leh, um khin na hih leh, believer, nang tua believer sungah kihel na hih leh, nang tua kei kong sepsak pen teci pang inla mite tungah tua thu pulakkhia in ci-in ah Jesu in ah hong gen ahi hi. I kigenkhiatnate Topa'n mimal kim adingin ah thahatna thak hong pia henla, tua lungdamna thu genkhiatna mate, i omna khempeuh zong kigen thei ahih manin ah, hih lungdamna thu gen a, i hunte zang, i muk i kamte zang a, i hih theihnate Topa'n a zangkhia zo ngiat dingin ah mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen.